ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯡ 3:30 ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯃꯇꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯪꯇꯛꯅꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯁꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯅꯤ ꯂꯤꯌꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯁꯔꯠ ꯖꯍꯥꯟꯅ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯀꯦꯠꯀꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ HD ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤꯗ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯔꯤꯋꯥꯔꯗ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯆꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1,500ꯁꯨ ꯕꯣꯅꯁ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯆꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯀ꯭ꯌꯣꯔ ꯑꯣꯏꯅ UPI ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯞꯇꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ iPhone 17 Pro Max ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯕꯦꯠ ꯖꯦꯂꯤ ꯑꯦꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯗꯥꯎꯟꯂꯣꯗ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯌꯨ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ ꯂꯨꯄꯥ 150ꯅ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯀꯤ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯂꯨꯄꯥ 350 ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ ꯕꯦꯠ ꯖꯦꯂꯤ ꯑꯦꯐꯤꯂꯤꯌꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ 50% ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤꯕ ꯂꯤꯡꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯕꯦꯠ ꯖꯦꯂꯤ ꯖꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯤꯗꯇꯨ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒꯁꯨ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯈꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯊꯥ 3ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯅꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯨꯃꯣꯛꯇ ꯆꯦꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯜꯂꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯐꯤ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯕꯦꯆꯥ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯌꯥꯆꯪꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯁꯦꯝꯆꯥ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯇꯅꯨꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯅꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯤꯕ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯁꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯇꯥꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦꯕ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯅꯪꯅꯦ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯣꯛꯀꯁꯦ ꯁꯝꯆꯦꯠ ꯍꯥꯅꯤꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯒꯦ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯑꯗꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯣ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯒꯤꯐꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯅꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯣꯏꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯊꯕꯥ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯒꯨꯂꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯅꯪ ꯄꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯃꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ
ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯨꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯅꯣꯏ ꯆꯦꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯀꯣꯏꯕꯅꯣꯗ, ꯈꯟꯕꯨ ꯈꯜꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯈꯟꯕ ꯁꯪꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯑꯁ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤꯗꯨꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯈꯩ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯗꯅ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯣ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯃꯛꯏꯔꯣ? ꯔꯥꯖꯅ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯔꯥꯖꯅ ꯂꯥꯛꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯜꯂꯤꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ? ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯅ, ꯏꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯤꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩ ꯌꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯁꯤꯈꯤꯗꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ, ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯦꯁ ꯇꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦꯔꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯗꯗꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯡꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯝꯆꯥꯅꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯝꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯅꯣꯏ ꯆꯦꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯕꯗ ꯏꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯣ ꯗꯗꯥ? ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯝꯕꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯅꯥ, ꯕꯔꯊꯗꯦꯒꯤ ꯏꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯗꯅ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯆꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯅꯨꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯕ꯫ ꯔꯥꯖꯅ ꯂꯩꯅꯥ, ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯀꯦꯛ ꯀꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯕꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯅ ꯊꯕꯥ, ꯏꯕꯦꯆꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯊꯕꯥꯅ ꯄꯥꯕꯣ, ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯅ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣꯗꯅ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ, ꯐꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯕꯦꯆꯥꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯑꯆꯧꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯈꯔ ꯐꯨꯠꯂꯣ, ꯏꯄꯥ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯠꯄꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯨꯠꯂꯛꯀꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯑꯆꯧꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯦ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ, ꯊꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯄꯥꯕꯣ, ꯒꯨꯂꯤꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯊꯥꯔꯝꯃꯨꯔꯣ ꯄꯥꯕꯣ? ꯑꯆꯧꯅ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯣ, ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯡ 8:30ꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯕꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯣ, ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯑꯩ ꯊꯥꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯆꯥ, ꯅꯪꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯕꯥ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯣꯛꯀꯥ ꯀꯣꯛꯀꯥ, ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯁꯨ ꯉꯛꯏ, ꯍꯪꯉꯨꯔꯒꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯅꯤꯅ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯒ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ꯫
Magi nupina nganglibadu taraduna Tomsauna Taningdragana nakongdo Ya pula mahapchilutana Angang sina ahing nungtil kangdakai Paisa taliba mataw tamgiri haidine Taningiga taningdiga Nangamako Aigi thagi tolo kaktani Nang nangairisi Purnimana Ho sidabu nungaige na Hanuba nangonda layrini kayo ho Masak pajab mayamdo Huntok lamlagala isini Amuk niya Kok sasakisini ay Tomsauna Masigi nupisidi ay nangangi si tabidong natina Ngang nabatal lamali Tomsaw Phone met na toki Purnima di Fataba kaya kando na lehuri Moy masin manaw anisida Mayumpan kadi padaw ni Ay nataw ning lima mayam siya Amat tihek maipakloy daw ri Asum na pisari ngay Manaw no pido su halaklami Lainana Siyamsa Pabong tungkrab ro Tabana Tungkre Nang bukita nga nahalak pa yadro Pabong sumasangam di kanglini Lainana Iyada taw rin ni Siyamsa di saksara bro Tabana Sadri Nang halaklaga pun na sami na ginangayra ba Lainana Siyamsa kuk sa toong gihaide Ay gidi sak hapurano hayraga Hapiro Tabana Inaw gisa ku kaydawi hapoy dayno Lao saksaro rasi Matsul manaw anido pun na sak sami narami Lainado sa kaya saramdi Nga sayras makoy ani kanak hibado na mahag Wakal yam na nungay jaramdi Sak sari ni na tawrido Sari bra sadri bra gyan gatadi Sak tuklaba matung Laina magi kada wakal kaya kalami Nga saygi singado suning singmagli Rasna Laina Nang ay nakaiba si sunyaya roidro Lainana Dada pati na ay supataba tambiga hayro Yari dadagi aning madadong tawro Nga si haiba numitsidagi ay sunangi lambida yetlaro Ay ngondagi di nang ginisado na helaba na tro Maduga po si supahing minahuro Ay sudadabo nung sinanabo na raki Laina sao na toki ya hayda na tawi Ras na makuto taap pare Lainana Kusi tado Yam tu na tado Ay na nangi apa amada matam karayet kay Madu ay gi iral ni kanjaragi Laina makuto kan na mukto na lautok na bakot na Ras na Laina Ay nang gagay na bangamloy Nang satkino Laina karisu kumlamda Mayum da halakimali Laina na matsi na fi sari badugi manak talaklami Siyamsa Teng litong kiroy dro Adumay na sum teng na pi saradi Nasado soy na soka niye Tabana Nang tumuro ay asitang loy silam gitaw ni Ini tombina na Mahayang kay tel kaban nang naba Kagloo na hayrakpan ni Pabunggi goli suloy Hayang saningay amat talay hogdre tawrisi Laina nungay ti matsigi matawduda Siyamsa Masay siyamsa na pinagpapaysado ni Ay nasijin naraktre Ado siyamsa Handagi sige filoy raga na Rani manawdo adoy na sarasi Ay gapun na sami na bayaba Sidi wang kainina niya Mi ani sami na basuyadi Ay su siyamsa gi mating pangningi Siyamsa matanda imong sipu na bakot na ba daw Waram gani ay kangi Tabana Abesa Siyamsa niya kay suwade Nang tanagyan ta na layo Yung gitabag hara mating pangbiba si mga ikay no Ay di ikaw bukaw Ini tombi na magi matsaan nido Nangunda to'y sana mugtatawbiyo hayrambani Ay na nangunda amugtang hangkigeda na haykimani Lainana Asyamsa Angang lirik tapo katalida Ay gimihun matasiga Taba manaw no pibu temjanbi Abesa Angang lirik tapo bukay dawge Isi na sumarakta takpi nida na Nang buhawsikta isi gimateng pang ni hayramday niya Lainana Hoy pangbudi pangningi Aduda tanba haytari Tabana Angang lirik takpa haysya Nangunda su knowledge le hogadaw ribane Adugi sumataktak Imong da su kanarakadoy ba Mamang da su kayaman na tro Lirik takpiyo na hayrakiba daw Nang nayada bagitaw ba ni Ado nang tuysan tawram labadi Nahana na kutta Paisak harada oyra su togloy dro Nang na isidi hek niri do Nidra su yarani Lainana Hoy si Tawragi ba Ado siyamsa Teng na saran nuko Ay koy gi yum sina surok mapan ga oyra Get pali ni na tawri si panda bagat chakman Teng na sagano ba Ngasibudi ay nasangbiragi Tabana Yarani sangbidrasu Nang tumjaro Nang nasangkiba daw Pabungda haipetang yengbira mo Tanjado da imungdagi Laina Phone sulaklami Laina matche na hayribado kumlamda Makoy kada sangki Ngasay makay paglang nakal da lumdo na layramba Mamay ko mamido Tumin na Laina sangkiba gi tanjalaw raga Get lomda toki Tabadi kari sukangda Pidum sawi Taba nung tigit tiyeng na fiyek sabani
ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯤ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯁꯨꯡꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯀꯣꯜ ꯄꯥꯏꯔꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯋꯥꯆꯦꯞꯇ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯦꯁꯦꯖꯁꯨ ꯁꯤꯟ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯡ 5 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯝꯂꯤ 마수 허걸락람이 아두부 타바나 허걸락바다디 타박징도 로이나 로이두는 레이람리 마나우 누피나 돌시봉 라이 둑타바도 우바다 타바마 몬타우는 녹리 라이나 쌍락바두다 타바나 하이락리 ngasi디 aikoigi abesase maram yamo ida karino mitnone lainana chiamcha aisu loina haiko aino sum tawbida basidam phi kakanido kakthuro sakto budi ai thongbiragi tabasu hoi hoi ado besa babungdo samput chaningi haibani maningdagi kobi phuldo kaaba yawani madudagi khara achoba ma khallagane babungi samput phutpiro lainana hoi chiamcha ado sini di thakadra tabana Babungi di tauno, nang horel saning laga niya, babungi saruk to lautok laga, nangi thaki su tao. Lainana, saning di dai, samput pukari da hauredana. Laina mani inkolom da chankri. Ras laina da kol hanjinjin tauri. Adu ba fondo op tham kibana upay layramdi. Shom da supurnimana. Kaya hinaragi mo ipabuwa. Tom sauna. Kari hayrak taurigi, nachani pa adu, padjana war usinidana. Mina tina ngangla isa. Mapanga thuktuktal aina nahana haidro nachana hairiba makhai yaganona haujikti pharingine migi masado tap ta makhai puramli haujik nupa machado hospital da kanna laikat na hori ngai matung da su sidigi hina nungai ba mayam tarakini ai budi mathang tha dagi amuk changkhrani namana sa nungai ni yumsida lehoro purnimana natene moi pabu nachani padu karai da thambiram ge haiba tomchau saung hairakli Police station na lehorabani. Ayaw na yan, nasa lautok lo so hayrakan ko. Sao na tomchaw imong sangki. Purnimana. As ay di na matayam sa dawri. Ay niyong da tolak no hayba si yada ba. Masigi ang siso. Layri balay kay sige mising sina marola magpata ba na. Yung lo na riba sing sina kiteli. Magsida ba. Karam tawraga makoy sing siya tanto kaniya. Machani pagi kanda, matanda patalaw sing kando na layami. Matam kara hausin kay. Ayaw kisak tok laba matong. Taba fi tiluraga mayum da halaklami. Matamdo, pung ama makhay taba da ngairi. Layna mapal da mapabu iru jarami. Masiyas janglak padu da hanglakli. Laynana. Siyamsa, initong bido teng nadrabra. Tabana. Teng nare, paisaga su na piraktida. Babungi hidak laybagi budi ko narani. Ado kamay taw siga. Laynana. Hausik layro siyamsa, ado di. Tabana. Ay di isa si kaya nungay tini. Nang sapatan robesa. Lainana. Tandeda. Ay tanugar kayo no hauraga chat minaragi. Babung siya. Nga atek patong ba chaningin na haibani. Ay horel kay til lagi yang naglagi siyamsa. Tabana. Paisasi di sugadra nedo dia. Lainana. Siyamsa ay angang tuisan tau bagi paisa pirami. Ay gi ahan ba pangba paisasya. Nga si di ensang ahaw ba mapizado ini. Nahana angang tuisan tau ramladi ay supay sa kara di paisa daw ni. Hausikan ni nga magtre. Habana. Ang hawisi dia. Matamiyam lay sidi. Mayam tan bayari ye. Loy siluro. Chat na bataw. Numitadri ngay sida. Gari parak yam taba ni. Ay koy sisang magisi. Lainado tanuga punna. Kay til sa minaki. Yasang nakamatam yawrakli. Taba mapabu imong da pusin na pot halami. Ngangi tabak loy sin na ba. Maning lom da toki. Tanjado da mamay da magsupa nupa anido mirak narak yeng maga imong sanglai. Achaw ni hipli baka do da sangakli. Achaw mamay kumba masakhang da bani pa matsanglak pa do da machano pibukan na kaurami. Mamay kumba ni pa do na asaw mo na kan na namsilami. Taba sumapa na kaukiba do da kay daw ramano ka na tsanglak pa ni. Ado mo masakhang da bani pa mana mapabo namsindo na layram ba do da baka na lauri. Adubu tungdagi mamay kumbani pa mana tauri yama tauraga makauri do kan na laksilaklam. Shom da layna mapaga machiagagi purit amam laygi haida na kan na yenglami. Makuta pa iriba poto kang tata kibaduda hatu na kunjali. Tanuna. Pajana pa yu yadra alusing siloin haidokle.
ꯃꯤꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯊꯕꯗꯅꯦ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯪꯍꯧꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯗꯨꯛ ꯊꯧꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯧꯔꯝꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯨꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯈꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯉꯛꯄ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯧ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯆꯦꯝꯆꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯦꯝꯆꯥ ꯂꯩꯅꯥ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯆꯦꯝꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯆꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯆꯦꯝꯆꯥ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯁꯦ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯆꯦꯝꯆꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯆꯦꯝꯆꯥ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯕꯦꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯦꯝꯆꯥ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯌꯦ ꯁꯦ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯦꯝꯆꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯈꯨꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯄꯥꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯝꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯕు ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯆꯦꯝꯆꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯄꯥꯆꯧ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯣꯁꯠꯃꯣꯔꯇꯦꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯕꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯀꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯣ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯪꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯖꯍꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯁꯨꯁꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯀꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯖꯒꯦ ꯀꯀꯥ ꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯀꯥꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯁꯥꯔ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯀꯀꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯁꯤ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯣꯁꯠꯃꯣꯔꯇꯦꯝꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯉꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯩ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ
Imong manunggi misingdi loina sangankri. Al amaniga na karagadi lehori. Al oibana achaugi haksangdi thuna tumlammi. Adubu thabagi haksangdudi pakna chau haibau yaramdi. Nga singdu yu khara sungau bahorklabani. Tomal onthongna nungai khidreda. Ibai sokshi phabanida. Nillana. Aidi masa nupi sini yam pamurisi. Nahanwai aina nupi thidringida khara ngauramani. Aina koige haibadana. Yajiramlabadi nana nungaina laisiramgadabani. Tomal nasaktuna khara mi maladi yartawwa. Kaidai migi masak phajakrabi laisabi sida nangi sakta adunadi kanani yaningnige. Kaantana nilla amuktang yengmusudana yu thaknaba honaringai thabakna walhawganiko. Thengthadringayda loisinaba tawsi. Nilladu hawgattuna thabagi poloi famadugi manakta lagli. Adubu haksangdu ayambagi saruk tumlamdri. Madu ubada nillana pamauriba singdo tananaba laurakli. Nillana Tatomal Sidi ayamba amata tumlamdrida. Amukta siminasi kananumta laudana. Nilla mamaidu onthorakpada. Thabagi masadu konkatlaga makuto thangatlaga leirami. Karum tauraba mamaiduna nillada yenglakpagum taurami. Madu ubada nilla swai laukri. Kina prap mayam yu thakna hobo mufamdudagi chelakli. Kaantana Kaidawribo nangna dukkana chelaibadia. Nillana ipanthau Tatomal Thabagi haksangdu chau haibi yaudre. Masadusu loina konkattuna mamaidu karum yengbada akibagi saktamni. Ay kiman kidana dum selamlamani. Kaantana yasanglakpada ngairine nangbo. Kaantana yasanglakpada ngairine nangbo. Ahingong yaida puloy na sidi kamain tawtarigi. Lao masatumdradi pattene nangbo. Tomal nagsu yamna takchilorano. Lao ipantaw sing akang bakaradi layri. Masi hapsing kikadra. Kaantana adusu purao. Pungbu kaya takragena. Tomal na mga makaitaragli. Nillana aydi ingbu ingseleda. Amuk iruzaru kidrugni taunisi. Tomal na iruzadradi natungda inay haibani hay. Kaantana moy sidi ngangdana muk layri. Launi noiba. Masasi amuk sang na bakuna kisina. Mayamdugi ahal oiba ibohal na hayrakli. Angang singana tonggalda ngayraga layramlani. Satsak loisinaba tausina. Kaantana nga tauraga muktang loisalo. Ayne mangthong tingamnaba tauke. Asawgi haksang sida loina tumlam laytana. Nilladi thabagi pibam kairaba saktamdo adum uduna laikri. Makoy ahum mari tauraga poloy badu loisinaba hotnarami. Nilla laptak nipiya mana makoy da munna yengbugum taubaduda munna yengi mahaksu. Adubu hausik mahang na ukribado amuk layramdri. Asum akoy baduda amuk laytana yengi. Laptak na fi ang uba set pinipiya ma satkibada urami. Kaantana nila karino nang namung manglaga layrito na. Lao mayak matcha ang ampay na batawsi. Loy sila kadawrin na. Nila karimata kumda mayam pamlibado da mahaksu yawdo na makoy yu taklami. Nila ibohal gimaningda miya mafambagum laybado da munna iyang doon nihaklay. Ato po famliba mido di mamay di udi. Masama chena makaguban. Yusu khara ngaungnar ko matang. Nillana ipan kanhano dudu pamlido dia. Ibuhol karino ni nilla kanahasu pamdena. Nang su takpadi yam takte. Nisa panbadi tuya iba. Nillana as ay ngawdida. Amuktang diyenguda tungda pamlido. Yu takminaraba singdo loina. Ibuhol gi maning diyengi. Adobo mamay di udaba. Makoy da tung onsin na pamlibado. Makoy suuri. Adobo ibuhol di uramdi. Maaksyo tong ontok to niyengi. Udabaduda hayrakli. Aygi tungdadi kanasu laytina. Nila nang yam henziluran ko. Noy si tang hay helakpada ngairi. Ni sari ontok na tukreda. Kaantana. Huy niya ay suwi niya. Kanano tungda pamnito po. Ibo hal hugat to niyengi. Adubo mana hugat kibadudadi. Hausik tungda pamla mamido de layramdri. Mayamdo ingangay. Nila na. Kairo hausik tanida pam kibado. Kaantana. Loisinaba tausi. Mangmanak sida kuyin layba pararoy. Polo iriba jagado de liapto na layba dum urami. Kanada su karisu hayramda. Polo iriba dugi manak tam na sensenki. Leo riba singdo tingag nila na senki bado yengawi. Kaantana. Karino mo sige ngang sinatanja sida kan na sen krisina. Nila mahak na selak pada. Hausik uki ba nipido de layramdri. Ako ay bado lay na niyang magpada.
tung ontorakpada karum tauraba haksangduna akiba saktamna mangonda yengduna leirambada ubada nilla khangna lauduna wanthaki nillana khanglau laukhibaduda yu thaklamba singdo pakhatna fuk hawgatnai aduga nillana senkibadumda lakli nilla poloi famanak aduda taaduna leiramli haksang polang singdudi ayamana masa loina tumlamli kantana nillabu paiboi singboi tauraga puthorakli ahangba amada aduga masa nomduna kawi kantana nila kaidawrage nangba si gyan tarone aina kaurisa tomalna amuk iboholna amuk kawi adubu gyan tarak mandabaduda makhoi su pakalaklam sordo holibra idana amuk yengi adubu karisu tawramdi iboholna angangsa yumgi mida phol amuktang tawko kananom tang laona haiko haksang tumbal loirabanina ne mangthong thingnaba ai tawramlage nakhoi su satnanaba tawro sumtamna pulo ibadu loisilamlaba matung mayumda hanaraklami adubu nilladi hauzik phauba gya laktri shomdana laina mathanda laibadu nungairui haidana leikaigi ahal amani su laktuna laiminarami nillabu hospital da puduna yenglami adubu hauzik phauba nilla gya laklamdi shomdana laina mangolgi machi amada famduna ungduna adumak leirami siba hangmagi damak lakliba mi singadu mahak kanamta kaurudi tomchona laiba singdugu wari sanarami ama chatki ani satki ahal amaniga lainaga khangai hauri nungdangdugi sakti purnima hoida pulapna thonglami aujik phauba laina adumak tumin tasinduna lei ma kapsu kapti mina kauriba ngangliba mayamdusu amata khumlamdi shum tauna numittumasu haukri mathangi namini rasu pau pumba taraduna maki marukka loinaduna laklami mangolda thamliba mapaga masiagagi photodugi manakta tasinduna famduna leirami rastu lainada kaubasu ngamlamdi alamana kawrakli nimaina ibunga kaidore liaptana leiradia nakhoibo siba hangba laklibro kana anu ne noibo kakhalone thoibana hoi khura ai khoi lainagi mamanaba ngaktani nimaina sangu phamulao rasamadi thoiba mangol karaktuna phami lainagi mataudu ubada rastu nungai cheramdi kauba sungamda tomina famduna lei nimaina hangang sa noibo sani khaktang ibungo ani sida piudana tanuna imungdagi sa glass ani puthoktuna thoklakli aduga ani duda pirami rasna tanu se aina kari no khara leirapani pusinkro ai lainaga wari sanningbani kona sanaragi laptangna athoibasu rasta munna yengduna leirami rasoisu ngayak leiramlaba matu adumak hankri athoiba laikai mabungsingi adubu piklingaidigi lainabu nungsijarakpani lona lainabu senaduna lakpani laina sukhangi athoibana mahakpu khanjai haiba athoiba koisen chenduna sinlangba yaurami asti nangnaba sumangdusu mamto khangkatpa horami somdana purnima lona kanagumba amaga wari sanarami purnimana aina haiba thabakto nakhoi pangthoklabro nupa amana ise thabakto tawdri aikoi athubada tawnaba tawragi somda thabak ama paisiludana pharakta leiri purnimana yare nakhoina bu natrabadi aidi nakhoina oira jatla haiduna pakhalurabani ne thabak adu tawdrasu yarani atopa amana tawkhre nupa aduna adugi yaroida aikoi paisa dudi doktori bro purnimana thabak tawbusu natre paisa amuk pi ko hairi bro yare thama ai asomda thabak yam chili kona sanarasi kono thamlaba matung mai onthorakpada khangpre khangi tom chaudu leptuna leirami purnima masadu ipa pakhatli tom chauna kanaganu nangna swaida huran bidawna lona wari sariduna purnimana kanamta nate sum kainoma thiba changlakpani aduda phone lakpaduda wari sarambane tom chauna nachil aduk yamna thiridubo karigino nangna sanakhiba warido aina loina tahugine oida mangangdu oredine nanga sidiki na pamda sakhiba yani nachani pa khulaki sadu supukho tom sau sauna thoki ge tawi purnima pakhatna ma puroi babu thachinduna khami purnimana moi pabo ai soikre ai bo mukta ngakpiyo tom sauna nangna ngakpiyo hairaga aina ngakpi ga nati icha thabagi misi asida nang busu senaram laba aina nangi misang changlakani haibadu khalunu adu ai satke
Purnimana Amoy pabo ay soikre ay taseng na madudi khangdabane hoi ay su makhoi machil manau anibu mayum pankinaba makhoibu phakinaba di aina silwai adubu thabak oina di tawkidabani handaki sidi ay taseng na khangdabani Tomchau yare adu wadai khangde aina muk changlakpada nangne yum sida lairamba yaroi ko sauna Tomchau do thokhirami matamdi sum hauki rasu thongal da nungti gi lakli adubu mak sangma ngamdabana sanglamda adumak mayumda hankirami asti hayeng na haiba numik aduni mayamdo hayenggi potchai sem saduna lairami lam arapadagi lakba singadusu sak pija khinaba hayeng thongbada changgadaba maroi singdu manduna lairamli tanjadu nipa ama kanna selaktuna sumangda maroi semliba singaduda pautami rahulna kaka ine noi pauksi tarabro kantana kari paunu ni rahulna nahan puloi bi yauruba tanilado makhoigi maningi hainau pamida thauri alaga sirami haidana pautai pauksi asumba oisala aina salubada tanilagi itaima binado kappaga lehui ai laptakna yenglaga dum chelaklamani mayamdo ingang kari paunu tariba mayam sibu haidana lairi kantana koino mabu ngarang khakna tru hospital digi putharakibadu ba rahul hoi mani adu khangdi mi mayam lakna hawuni lamana hairakli karino ne handak ai khoi lekai sida thokliba mayam sibo kanta ai khoi su masiloi selamlaga ngayak sanaba tawrosi numidangi matamni laikai ahal ahum mamaga lainadu laiminarami mayamdo saksana hauri lainadi magi kada sanglakpada mapana pi sabagi makol taraklami laina bab oirudadana mathanda khalli karino ai khoi semsa sibu saka sada kai haujik phawdum pi sari male semsa masibu kauduna mangol thoklagi adubu mapaldudadi kanasu leiramdi sakumna mi wari sanabagi makol tarakpada laina gyan tarakli magi machil laikhidri haibado milu pirang yahuna takna soli laina semcha nang bukarai de laige ai amwari semcha pabungan koi anina aibu thadokuna chaliba karigino laina mangoldugi thongjin mayada phamthaduna kapduna laikhriam sakhomdagi thoglakpa nupi amana uraduna lainagi manakta sangsilaktuna hairi laina aduna tawgonu phattese lao imungda changlao pungsi thenglabani ngihak lairadi naha khaisu lekpa laklani hayeng ne yahong ngandaba yaroi tumnaba tawrurasi lainana ine aibu kari taw haibano aisu hiningdre ima kainabagi maisa phau koktringai sida babunga chemchaga amu inaktagi lamna chatkri aibu kanaga lehaudoino ine nopiduna laina ai khoi mayam leiri sidi karigeno nangna aduk pukning sontharibadu ai khoi miyoi base nongmadi soidana sikhidaw bangaktan ahalakon gi wani makhoi gi matam yauraktana satkribani nangi laibakta asum tho tamlambani khadu kaidawge ini khoi su nungaite adubu nungaite haidana amuk halakpadi yararoi lainana ine mi singsen asuk yam phatrisi karigeno ngasi phawba ai khoina kanada lalubagin ai busuma khoina hatok piramdriba karigino ai hiningdre ine laina adu themba yada adumak mapa mama machibu kauduna kaptuna leiri athoiba sulaklami athoiba laina bu thamjin birami athoibana laina adumaina sum kap leiradi nasadu yararoi yengo laiba mayamsa nangbu nuksibagi ngaktani lainana aibu nuksiba kanam leiti ima pabungsu semsasu aibu nuksiba amata nati moina aibu thadok lamdaga chalisa aibu nuksidabagi natro athoibana makhoina nangbu nuksidrabasu nangi damak yamung leiriside yamungi nangbu thadok tuna karisu salo kaplunoba nasadu yamna wana uri yamung yengba ngamdeba lainana aibu hauji kaidau haibano yambu ai yamware athoibana laina kakunusi ai numaiti yamung leisidi kapkuno si aisu nang nungairamoy haiba khangi amuk halaroidaba makhoigidamak adumna kapkanu makhoigi matam yauraktana satkribani nangna adumna kaplabadi pabunga simsagana uraga nungairaroi makhoibo aikhoina harau bor pibi ki katabani kaplunusi aide mi thembasu haitema
ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯊꯧꯈꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯦ ꯔꯥꯖꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯇꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯇꯨ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯤꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯙꯔꯥꯖ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯑꯩ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯇ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯊꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯔꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯟꯗꯣ ꯆꯠꯀꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯂꯔꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯤ ꯁꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯪ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯜꯂꯒꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯕꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯈꯤꯁꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯇꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯟꯖꯩ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯍꯟꯗꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯜꯂꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯆꯜ ꯊꯕꯥ ꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯁꯨ ꯄꯪꯊꯤ ꯊꯤꯗꯕꯅꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ パイꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯪꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅꯦꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯔꯣꯕ ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧ ꯊꯕꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ
ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯡꯖꯔꯨꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯗꯧꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯁꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯎꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯈꯖꯤꯛꯍꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯇꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯪꯍꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯁꯨ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯖꯧ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯔꯨ ꯃꯇꯥꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨꯅꯦ ꯊꯨꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯜ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯦꯝꯆꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤꯌꯦ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯑꯕꯦꯆꯥ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯝꯆꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯑꯕꯦꯆꯥ ꯁꯦꯝꯆꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯝꯂꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤꯁꯦꯝꯆꯥ ꯆꯠꯂꯁꯦꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯊꯥꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯤꯠꯇꯦ ꯐꯤ ꯑꯄꯥꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯏꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯁꯦꯝꯆꯥ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯒ ꯊꯥꯕꯥꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯍꯤꯞꯄꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯇꯅꯨ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯪꯗꯨ ꯇꯅꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯅꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯪꯗꯨ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯌꯦ ꯃꯀꯨ ꯃꯪꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯪ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯕ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯇꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯌꯨꯝꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯉꯥꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯪꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯕꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯦ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯏ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯑꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯅꯤ
ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠꯇꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ, ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯃꯇꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯄ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯗꯨ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯡꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯂ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯆꯧꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫